Tripurani forest reserve jaga Panisagar ni bekwa sorao. A jaga ni bolongo azomsa biangni wanji rokbo phaiye 70-80 poribar ritai tambo haike nok tangi tongphaimani norok koktoma sawai mambai khena haike a jaga MDC minister tongnai rok thangi nai khyahni khnawo tuma hinmale chini ADC tai forest reserve jaga o antike illegal babe langkano kebo nok tangi tong phaimaya haike sob dagima bagi borok a jaga phaikya na tabu government ruling o tongnai rok dagima bagi borok a jaga phai jing koktomani bisingti seimangka a jaga o borok phaimani tongnani bagi karon hingga ke Facebook o wanji bosong rok viral khlai rekhapo je jaga kre wanji tongnai rok Panisagar ni bekwa sorao phaibebedi nok tangi tong hoibedi hinai jing Kokborok koktomani bisingti nungmani a jaga ni local members minister rok CPM ni srangsati ni dawjir bekong sikjingmani yagulo borok sawo agi CPM ni amalo ADC o busuk wanji rok no jaga rekha tabo kwbangma wanji rok jaga kring tongbaikha haike jaga rnani bagi kok sawo haike koktomani basingti kisa khanamani borokni bodolong na antike viral khanya hini khanao tamo hinmale a jaga o je nok tangnani bagi je tambu khlai a jaga o tong tongphanya rok bongni nok thai jaga tongo Kanchanpur rogo haipena borok jaga nanani bagi khoroksa khorokni ke o jaga phaibeyo busabati nyonga kai nogo kaboi buma bu phasong burisi buraro o jaga o tambu slamai tangi tongphayo nok tai jaga manani bagai haike CPIM na amalobo bosor poti bosor romui chini ADC area jaga rejagi tongkha chini Tiprasa rongni jaga rejagi tongkha wanji bosong rongno amte khene chini Tiprasa rongni jaga ke te khosorte bolong rongno ngakai jeng belai ke hamjago jeng kaham ke toni bolong rongno tuma himale bolong buphang wa phangrok chini borok ni bagi belai ke chini borok rok amsa bolong rok nosto khlaiya bongni borok rok khaimasu 1971 isimi chini Tripura o jagarmani democracy change singmani chini Tiprasa rok minority ngi thangmani bong borok yang naro phaye amo tabukbo thagyako haike koktomani bisingti saimangka chini MDC rok tai EM rok ADC ni ajagao nainani bagi thangka je illegal babe ajagao phaine rokno bahike horei bongni jagao tesa toneri mani amo nai haike tabu kokhe mosi je o wanji bosong rokno o jaga khali tongo o jaga phaibedi hinai Facebook rogo viral khainai Waisa West district magistrate no application denai wanji rongni bagi jaga sanai Bangladesh ni phaine rongni bagi jaga sanai amo rokta hai khlai tongma klaikha orok kwbangma sungmung phayo tuma hanmale o jaga nana phaine rok baksa Bangladeshi panang mano ketal phainai haike bolong je Tripura o bolong tongmani joto se nanan bagai borok antike chala khlai tongkai chini Tiprasa rok borok tongsinai chini jaga khai biang kama sinai doloji kokmote angko sika borok Bangladesh liya haike tomni bagai bongni jaga kring nang baksa buksu a jaga o phaine rok sawi tong bongni jaga kri borok Kanchanpur hairoko bara tongi tongo nai haike jingkhai tomni bagai andike sornati ingi kun jaga thana nangya karon jingkha o hani busa haike chini no kinarni jaga khai sekjak sinata jesa borok erbo to amsuk sornati haike jagarnan nanya bele nijini nok thayono tongi tongmano haike amsukno sasinai bujinai borok bujisidi norokno hambai।